Tuni-in Khazih sungah innkuanpih a kuamah peuh ka omna panin ah i Topa Jesu min tawh na khut uh hong lenin Pasian kammal tawh hong hopih nuam ing. Tuni ni 5, kha 4, 2020 ni-in coronavirus hangin ah biakinn ah kipai thei loin, biakinn ah Pasian thu genin ah Pasian thu kikup thei lo hang, Topa in ah hun hoih hun manpha hong pia in ah online pan ahi zongin a tuamtuam panin ah Pasian thu kikum khawm thei i hih manin i lung a dam hi. Tuni in ah Matthai lian 21 a neu 2na le 3na simin ah Pasian kammal kikum khawm leng ka ut hi. Matthai lian 21 a neu 2na le 3na. Mai-ah om khua-ah va pai un. Na tun uh ciangin lanu takhau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut unla ka kiangah hong paipih un. Mi khatpeuh in hong paupih leh Topa in deih hi ci le uh cin hong paisak pah ding hi, ci-in a vaikhak hi. Tuni in ah hih Pasian kammal tungtawnin Pasian thugen a tuamtuam ahi zongin Pasian mite in ah thulu tuamtuam zangin ah a gen uh tampi tak i zak khit ding ka lamen hi. Tuni in ah Topa in nang le kei hong sawl hi cih thulu zangin ah Pasian thu kikum khawm leng ka ut hi. Jesu in ah Jerusalem a lut ding tak ciangin ah a nungzuite nih sawl hi. Bang hih dingah sawl hiam cih leh lanu takhau a kikhih sut a ama kiangah a paipih dingin a sawl ahi hi. Tuni in piangthak khat i hih nak leh i Topa Jesu in khamangthangte lanu takhau a kikhih banga Satan in a khih laite sut a ama kiangah a paipih dingin nang le kei hong sawl hi. Tua khamangthang a kikhihte khau a sut ding siate mawhpuak bek hi kei, makaite mawhpuak bek hi kei, piangthak kici khempeuh hi mawhpuak hi. Tua ahih manin i innsung bangkua tek en lehang piangthak gai kitam khol lo kha ding hi. Tua khamangthangte kiangah, Satan hih hencipte kiangah Topa in nang le kei hong sawl hi. Bang hih dingin Topa in a masa in hong sawl hiam cih leh tuate honkhia dingin hong sawl hi. Tua leh bangci hotkhiat ding hiam? Gupkhiatna thu genna tawh honkhia ding hiam? Gupkhiatna thu genpih in ah ahih leh a gen pen nang le kei tavuan hi in, a honkhia ding le a kikhelsak ding, a umsak ding, a lungsim ngaihsutna vua a nasem ding pen Kha Siangtho hi. Tua ahih manin tuni in ah lanu takhau a kikhih bangin Satan in a khih lai, khuamial sungah a om lai, na nu zong hi kha inteh, na pa zong hi kha inteh, na sanggamte zong hi kha inteh, na zi zong hi kha inteh, na pasal zong hi kha inteh, kuakua hi ta leh tuate khau kikhihna sut a Jesu kiangah a paipih dingin Topa in nang le kei piangthak i hih nak leh hong sawl hi cih tuni in ah i tel ding thupi sa ing. Tua ahih manin gupkhiatna thu gen thei keng cih ding zong hi lo hi. Johan lian 3 a neu 16 simin, Jesu in hong it hi. Na mawhna khempeuh tang dingin Jesu singlamteh tawh kikilhcipin aman na mawhna hong puaksak a, Satan ta hi-in Pasian gal na hih laitakin Topa in ama ta in hong bawlin, Pasian in ah ama innkuanpih dingin nang hong bawl zo hi, ci lecin zong tua teng tungtawnin Topa in zong na sem nuam peuh le sem thei ding hi. Tua ahih manin tuni in lanu takhau a kikhihna sut a phel a Jesu kiang a paipih dingin Jesu in a nungzuite a sawl mah bangin Satan hih khih, Satan hih hencip khamangthangte kiangah pai a gupkhiatna thu gen a Jesu kiangah tua khamangthangte a paipih, a tonpih, a tunpih dingin Topa in nang le kei hong sawl hi cih khatna ah i gen nuam hi. Nihna ah Topa in ah tua khamangthangte kiangah eite hong sawl ahih manin bangci bangin tua khau a kikhih khamangthangte sut thei ding i hiam cih leh thungetna tawh sut ding hiam? Topa in ah i thungetnate hong dawngin i thungetnate vanglian hi ci-in ah a kammal ah i muh mah bangin Topa in ah i thungetnate mawksuaksak ngei lo ding hi. Piangthak khat hi thungetna pen vanglian hi. Innkuan sungah gupkhiatna thu genin i kam tawh pulakin i nu i pa i sanggamte kiang i gen ciang hong thusim kei uh a, bangmah khiatna a neih kei leh thu ngen ding hiam? Topa, na nasemte hong sawlin ahi zongin Topa, a lungsim sung uah na semin ahi zongin Topa, na kammal zangin ah nangman hong hopihsak in cih ahi zongin thungetna tawh pam ding hiam? Tua dingin Topa nang le kei hong sawl hi. Tua ahih manin khamangthangte a sutkhia ding, a kihenna uh a sutkhia ding Jesu kiangah a tonpih dingin Topa nang le kei hong sawl ahih manin khatna gupkhiatna thugenna tawh Tua a kihen mite i sutkhia thei a, nihna ah thungetna tawh mapangin hi leng Topa in i thungetna hong dawng in ah, tua a kihihte i thungetna tungtawnin Topa in ah hong sutkhiatsak ding hi. Bangci hong sutkhiatsak ding hiam cih leh a mite hong sawlin gupkhiatna thu hong gensakin tua tungtawnin kisutkhia thei ding hi. Tua ahih kei leh zong a kammal Lai Siangtho zangin ah Topa in ah tua a kihih khaute hong sutkhiasak thei ding hi. Tua bek tham loin Topa in amau nuntakna lungsim ngaihsutna a mang un ahi zongin thu hong gensakin tua tawh kikhelna zong piang thei kha ding hi. Tua dingin nang le ken thungetna tawh ma i pan ding ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa in ah hih Palm Sunday ni Jesu in ah Jerusalem a gualzo a a lut nadingin a nungzuite nih lanu ta kihih khau sut dingin a sawl mah bangin vantung gamah hih leitung pan gualzo in i lut theih nadingin, innkuan kim a i lut theih nadingin Topa in piangthak nang le kei tuni in hong sawl hi cih tuni in ah i kigen nuam ahi hi. Tua dingin Topa in hih hun sia, hih hun haksa sungah ama hong sawlna thu mang a hangtaka i hih theih ahi thungetna ahi zongin, ama hong gupkhiatna thugenna tawh ahi zongin khamangthangte tungah na a sem dingin mimal kim a za a ngai a en mi khempeuh Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam Topa in na tung uah nasepna lamdang teng tungsak hen la, hong sawlna zanga ama hi hong sawl mah banga khanlawhna a tungsak a piangsak tate suah theihna dingin Topa Kha Siangtho in hong ompih ta hen.